François Leher, am eus komz e doc'h war Mike, am ap kaer. Va an tukleiñ evelez François Leher, père et fils, pelletri en gros, ker gleuchard, plourin les bords. Plourin Brest, voilà. Setu, yon rae bruder, c'est glissé. A potse, var an tudioù gant ar seznek kouz, a zo un den, neus... Penaos Michelaret e brezhon e Castellodennoù stag deus irer. Da l'arrede, bloavezh Ugent, an trou Leher, en Imgaf e Brest, yon o chom bas Gutalmeze pe bas a Rosse, en Imgaf e Brest, hag e Brest war an bachat e kav ur plachik deus e goste, deus e barez, ha kindik d'ar plachik, mont da c'hoari daou. Nemet ar plachik e just no seitek vloaz. Hag an o troual, no a prenet ur gamm en hotel a tot, hag bon, gret e jeu. Setu ar plach deud er ger, tammig innocent e konta de dud, setu plop doug e klem, hag setu Leher dirag an asiz bloavezh Ugent e Quimper. Hag an o trou Leher, evit nim denna, neus gret paperou fos. Hag an traoù zo tremenet dirag ar barner, dirag ar jureet d'ar marese perak. E pugur d'ar marese, ar jureet a oa nemet potret. Hag ur pot ar c'hoari ur plach, ne oa ket ur krim d'ar marese, mem eus malarin ar plach, ar penaos eo, chanchet e kalz, me d'ar marese, an dut a voe kondanet vi ber gwall gaset ur vaouez o doa ur bloa pe zaou mat pe zaou, c'est tout d'ar muioc'h, man eke lezet a goste, pe gavel just d'ar marese oa dija l'arret e oa ar plach a du, bon, nitra chanchet erbe. Mais voilà, François Leher, gout a ouzer vraiment, neus gret ur paper en fos, in denner deus an dra-e, o l'arret e voe a du ar plach, bloavezh tammig diveatoc'h, dimeid e Paris, yon zo trapet gant ar polis boa c'hoad bennak deus Paris o c'hoari gant ur plachal. Bon, outrage à la pudeur. Bloavezh daou, bon, var lec'h zo afer seznek, c'est au goudet. Var lec'h bloavezh tregont, pas ar campagne bras evit seznek. Leher a zo pedet da zont da zisplega, penaos deus gwelet kemener var e rivaro, hag gise e kech gant mer seznek, a oa yaourkit da marese, tri ur vloaz, Jeanne, hag penaos ober a lez dei, hag nemet eo dimeid, hag evel just don a ra plarik seznek, mab san o gwelet an test brasa a c'hell penaos chikour e dadkouz da zont mez deus an toul, en imlez da vont, a setu penaos Leher neus ur vestrez, mer seznek, hag penaos ivrek barger. Hag yon lako ivrek ur vuez dibosup divrek, hag ivrek en em lazo baz ar mour braz amañ tal Gutalmeze. Setu Leher a zo tranquil, a ya da zimi gant mer seznek. An traoù yamat, nemet e c'hwec'h a tregont en Imgaf en-dro, un afer meurs gant Leher e Paris, lec'h e trapet c'hoaz gant ar polis o c'hoari merc'het, galerit an traoù. Pad ar brezel, Leher a zeu en-dro bas Paul Gutalmeze, hag Leher a c'hoari gant ar re a zo prenadion ker a pezh a ra, da l'arrede ar vochet. Me ouzhpenn gwerzhat ar vochet e ra, peogwir e ro nebeut titourou du ar ben ar rezistans, d'ar marese, d'ar vochet a tout. Setu yon a boan ar brezel gret, plop, kant sa pa bu, gant tout ar kolabo. Kant sa pa bu, eo fall traoù evitan,
hag songe à radio et vos condamnés d'armar. C'était Petarov in imdenna et figure yo goulinate des Saint-Pabu yo en américain d'Aravardro, mais un officier canadien a aya da hulen gant dut Petar deusgret da tout la hulenatane. Ayon là in imdenna et me meus lazet kemeler. Hag setu vel just an a c'hoant, e viche digoret ar proses en dro, ne viche roet d'ar justice gal, e viche laket et tol, viche ar proses en dro, setu nim denfe deus ar c'hoant, ne drap feket daouzek bolet pegur e be kolabo. Hag setu, bon, an traoz o gise, yon zo lezet davant. Hag lezet davant, nim gav ave gwelet war tout ar fotoioù pa teu en dro seznek deus kaien, e ar seiz a daougen, e ve gwelet leuer partout. A leuer, a zig emernion barze di, hag leuer a ra chantage douz ar seznek kouz. Peg ar seznek kouz, pa d'ar bagn, neus labouret d'un tammig duon, neus un tammig ar c'hoant. A leuer, klask trapa ar seznek kouz, o lare dio, mero boentit setu rak espeier, quoi, a tout, quoi. A yon rae ar vuez dibosup da seznek kouz, ar vuez dibosup, di vrek, peg a yon lare, peg a yon a glaske ie penoz de gandi vrek, penoz lare, ma resket a pez beus c'hoant, mais o vant da lar eo seznek kouz, enfin, meus gret testenifal d'ar marese, hag seznek a ya dro baz ar prison a tout, quoi, chantage. A setu an marezo, baze di, zo chikan e treze a tout, hag ivrek a gemer ar bistolen, a oa karget baz un armel, hag a laz leuer. Setu, voilà. Setu leuer zo deus laret en oa gret an tol penoz en oa lazet seznek. Bon. Une hypothèse ouz pen, mais den ebet zo et pel ar var an dra. An dot, une hypothèse o deut en dro neus ket pel zo